Every day is a brand new day, a brand new love. Chingmaiduna loisilakpagi chingkhong mayaduda ingna chikna misu iyam yamdana taba lamdamni. Chingkhong maya oibana khulgi lambidusu thekna khoina chatli. Nakal animakta hauriba nasik pambisingdo chumdring lambi takpigi matagum lip. Yetlomda yengbada phajaraba chingmai amana laptakna ngakli. Marakta tabuk sule. Oirom thangbadadi lawbuk ngakta ngai. Matamdu lamta thalwa silakpa oibana nungsit khara marangkai. Adubu nungsitna humbada uwa pumnamak hai humduna matam lenjabado ubada aduki matik pukning huri. Maduda natte pak chawraba labuk singdusu khul adugi awat apa leitanaba haidana phabot kaya kaba yaba kakhraga hangam mapalna pumlang heklangi. Yengbada lamdamdo pukning huna phajai. Ayuki menglaba nungsa mangalna ling chatliba hangam mapal singda yaibada khulado sanana phijet chetpa muk phajai. Khabar yonba malangbado magi cycle gi mandilado king duna khabar yelami. Khulgi khunjinda phamba cha hotel machadugi mamangda leiba ahal ani dudasu khabar ama thadaramni. Aduga khabar yenba loiraga yumphau changdabida mahaki marup pathaugi yumda hana lai. Pathauga malanga angang oiringaidagi yamna luna tinajare. Pathaugi mapado masangamdana leiba numit humni marini suri adugi hangma changlakpani. Mahakna changlakpada pathaudo sumangwai taiduna leirami. Pathau mathanta poi nuksiraba mama mapagi amata ngairaba mitki manini. Pathau na tauribadu lakna boy nokna boy tauduna haire. Kaino aina urisibo maram yamo ida kaino mitno ngasidi maning maya pumlanglang lisibo kai galagi. Pathau su nokfet tawi malang na makhatare. Ipal ngamde haidubu kamai taurino. Pabagi kok ngaubi haugat ngamdabi hik taubaduni. Ngarang numidangdi suktumbu tumdre. Hidak di chabro. Maibara jena sembe hidak tubu dit bijari. Sini iphat phatradi hospital da yengmana phagadra sukhali. Hoida hospital da yengmana phani maibana yadaba su leibani. Ada khoi pabana marolama hospital chachi haibase sukya hek yadaba. Adum phajarakanida ne hekta hairaga leiba. Ipalna paisagi sukhanbo oiramgani. Hainaringaida pathaugi mama ibeni pukhriromdagi irujariraga kakhalai. Malangba nangla ibro. Hoi mabo. Ipal nai haiduda hangbala ini. Khangdreda ibungo. Napalgi masase isengmak sengde. Ima su tawpham khangdre. Nangi na taw su pangwada ware. Imabo. Yamna hena su khalunuda. Phatta phatraga hospital da pura lori. Haujik tabu doctor na phahan bangamdaba kari leirige. Pathau ibani adugi ngangnaramini. Ibeni pairakliba isingbal tindo thamlaga itum phanik tu phawna haire. Hoi. Ichana adum na hairaga imabuk thamoi khare hek chawthoi. Kari matawno khangdre. Napalgi masase ama natraga ama hekta nai. Imabo keshu aruba oiroida thabak kanmanbagi oirini. Adunara khangdre ibungo. Imabo imungda changlukhige natawga wari sanakhoko. Hoi mabo. Pathau wairam taiba loiri. Kanagi imung manung yenakha lukha sumang thelong sit nali. Nupi yaudabanina wai sitba, wai taiba, phi suba, chak thongba. Thabak mayamse mama na ngamaktabada mana loi taurini. Makhut hamna haire. Si already mila asu khara ikairaroi. Kanano kana lakpaino waiga su phajana tairisibo. Nupi chela siga harak tong mali. Chenba budi yarabani kuiraroi. Ses warido laijana adu hai ada hayena adum leiradongni nangbudi. Taningte nangna kai khangana horen laijado moi mandom chaga pabagi anaba hangbalakani hai. Malang phak nokthore. Pathau malangbu yenglaga gyan tadana le. Adugi oire nangna sumang thelong wai kana tairiside. Ikai jadro magi khunanduga aikhoida taurisiga
Maru oina moi madom chado aingonda khara yengsinbani. Nang sidi pura berani. Nabani bu ngarang na handa khangnabadawna ikaibigasu tawri. Aikhoidi ikaibagi wafamgadi aada lehore. Aduna nangidana khangnai nungsinaidanabo mana lakpada kangkhada mirang thangaga thamadi phajaribro. Hoi nupi angang koijadaba aikhoinadi kadai khangani gi ha. Sakto khara hawhalu nupi koiningadi. Hera usittaba aina koige hairadi damada le. Koiningtabai leibasida. Adunara thabal chongphamda nupi na hatlagena tanarakpado. Malang pathawna asengba wari ama hek hairakpaduda saurangnana yenglei. Pathaudi numitugi thaudokto ningsingduna malangbu yengduna noklaga le. Ngangnaringay ayuktuda konthongnomda laijaga madomcha pramoga mapagi anaba hangba changlakpado lapna ure. Malangna haire. Bhai, laijasi lakningbana yadra male nganta hekta thongarisibo. Pathausu hore nungthil lakani hairakibani aduga ayuksida dog hek laksinbasida ingaw hek ngawi. Pathauga laijaga kuina nungsinaraklabasu haujiksu hek unabada ikai nungsi yanari. Maru oina pathaunabu khara khit hena ikaibagi matau utli ngasidi. Yumdaga mapa naba hangba lakpasida oiramale. Tawpham khangda malangda haire. Aidi iru phawlu jadri kamai tawni sidi. Bondu nasaktu kayam henabu phajathokni khalino iruraga. Nangna marolama isasi santhi pairubagi manam koktri tu namu thajaradi. Aniduna lakna boy phana boy tawringai laijaga pramogasu sumang yausilakli. Pramogi maning hairap oina laijasu makokto nonthaduna tumin changle. Laijasu mangai kuina nungsinaragpa oirabasu ngasisu ikaiba handri. Maru oina pathaugi yumda hek lakpasidadi mathanta pangida ikaije. Adubu mandom chana chatlusi haibaduda talli haiba ngamdaduna asum lakpani. Sky blue machugi fanek ama setli, light pink machugi khudang quarter oiba furit ama litli. Nangalda yeiriba masamdusu komtakna bini londuna maninglomda thadai. Mangda thadariba sai adudi tentakna adum thatai. Aki amok tawjabasu natte. Adubu ingna aduki matik phajari. Laisa mapung phagalakpagira sakka mingasu hek jane. Hek ubada phajabi haibado masini haina soidana hainagani. Malangna pathauda tapna amuk laknare. Bhai matang chari ngasidi chak thongbinaba lehoro na hairodana. Aduna paradra chakhumsu ngasidi wai phajana deithomabani. Anidu nokmi tawduna lakliba aniduda yengli. Pathaugi mapasi khuldugi thabak thoramda yamna saruk yaba miyoini. Miyamgi wata thokta sin tawphamni. Maru oina pramogi nipana gari thauduna pesa talibasisu pathaugi mapana sinbibani. Aduna pramosu magi mapuroibana ngaihakta hangnuchu haibagi lakpani. Ibungo ima leitabro tada ngamde haidubu kayam kannano. Pathaudu latli tawraga khumlei. Awindomcha lei ayani somda kakhatpiyo. Yam kanbadi nate pabagi hek haubiduni. Pathau masi hairamlaga khudayo kayo pramoda amuk yeng laijada amuk yeng tawduna mangolgi nakalduda lepi. Pramodu nofet tawduna pathauda yenglaga mangolda kakhalei. Laijasu mandomchagi tung induna mamai lukthana nofet tawraga kakhalei. Ay ma kokto ukigi. Hairamlaga prap imungda changkhre. Malangdi pramobu masak thawoina khangdabana kaurujre. Adubu laijadadi haifet kaurei. Laija nungairibo uda kuire. Laijasu tapna nofet tawduna khumlei. Hoida malang. Wari sanaringai mama ibeni imungdagi thoglei. Haima ibema pramo nang laibra. Ibema nangsu yaurei. Laijasu nofet tawduna tapna khumlei. Hoine pramona tada ngamde haibaduda nanau pa sangdrabanina ai ngakta chatlu chona laini nama thaba khara chinbaduda aidi
Tada ngamdi haibaga amada tarudre. Hoi, kaishu kaidida. Noisu na thau chinjabani do. Ngasi lakbiri simangai. Pramona pura iba khawdo ibeni da piduna makhatare. Inama, tada na chaba yaga da bakai kaino khara purakpani. Yambaga di nate. Ihe, puraktrasu yarasibo. Tada buka mai ngamjino. Chahi yam salakpaira khangdre pramo. Hidak su thaba yaba tharabani. Magi makok ngawbase. Amuk hek phai, amuk hek hau. Tawdana leire. Ekhoina di kok ngawba bu haiba. Anaba masada di yam wachaba. Tapna phajarakani da inama. Haujikti Imphal da doctor afaba yam leire hai. Adumagni aina lai khuramasisu. Mamaga Pramoga wari sanari. Somdana pathawna turi makha sumang maya duda phamlaga. Laijada mitpham hongda tumin yengli. Mityeng do pharage matagum laijasu pathawda haifet yengthore. Khanbaga chapchanana pathawna yengduna leirambaduda laija amuka hena ikaikre. Kuina michanaba ngamdana mityengdo phat amuk hongdokduna amuk lei. Adubu pathawdi haujiksu mabu mitpham hongdana leiri khangbagi ngawrok ngawba maithongdo ngaksang hek ngangsinkiba khanghaudi. Pathawgi matawduda nakalda phamliba malangna khuningna thinduna tapna haire. Yare bondu chadawga yengido ikaigi su khara khango. Malangi waduda pathaw khangpre khangi. Matawduda amuk onsinduna mamit anida laukthokduna malangda yenglei. Natuda natin takha yengido phahurage hairo. Adu soithokpa yai. Ngamgadro ai mating pangini. Yare pangbidrasu. Pishumani do samjinaraga suklap tawna murum solingaiduda mamana cha thakisi lolu chona machada haire. Pramona tha aroige thabak ataisu chatkadaba leiri kuina panthareroge haiduna chatnaba hogalei. Ibenina nungaidida cha ama phau pithaktre yumda laaga nangna pojai sumayam pubire aina di karimta hapidre. Nungsikre noina sumaina lakbibasi. Inama tada naba pharadi yare karibu hapudoino. Asi hairaga Pramoga laijaga mangoldagi kumthaduna chatnaba sendal tongsili. Laklibadu thindoke haiduna ibeni su kumtharei. Pramoga ibenigana mang thaduna wari sanaduna chatli. Aduga laijana Pramogi nakalda maning oirapna chatli. Khanghaudi pathawna nakal amadagi chirol tawrakpado. Laija khangpre khangi. Yam phajai. Good morning sida. Laija wadu tabada nokphet tawba minok ama khamjinba ngamda uthoki. Ikaibanasu amuke hena tawpham khangdre. Chatlibadusu chatpham khangdre. Masamdu paiduna khangi. Thongalgi lambido sangbanina pak hiksu yaudi. Pathawna amuksu nakaldagi chirol tawduna haire. Ai ngasidi nangunaba laktaba yararoi. Laija handakti pakhatba amasu yauri. Pathawgi mangaw thiba matawdo madom chaga mama ibenigana khangkhadi haidana pakhatne yengi. Aduga pathawda amu haiphet onsenduna mi tani haibagi matagum mamit anido laukthokduna pishum haiphet chinkhatuna pathawda yenglei. Pathawdi laijagi pakhatchaba matawduda nokningbana su loiri nuksiribadugi mathakta. Khongraw pocket homduna khara amuk tapthana chali. Adubu laijagi mataw yengduna nokliba minokdudi hande. Thongalda leptuna mama machadu lehauri. Chatloko Pramo adudi. Ibema chatloko nongma koithorao. Hoine laijaga madom chaga chatmina khribado. Pathawna mamagi lengbanda makhutna konduna nokphet tawduna yenglibado mamana uraduna hairei. Hai angawba kai minok noni. Pathaw kaishu khumde. Mamadagi makhutta lautharaga nokphet tamak tawi. Mangolda phamhauba mangal na hairei. Lao yare chak thonga lao. Aishu charaga chatkhrani. Noidana insang khara haudong mali. Chani nang. Nangi de du ngaktani. Nayumda bu nangi chak hapa numit yaubro ha. Aikhoidadi insang su haute. Anidu awai akhum tawnaduna imung changkhre. Ibeni
ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯐꯛꯇꯨ ꯍꯨꯒꯠꯇꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯍꯧꯏ꯫ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯆꯤꯡ ꯂꯦꯝꯈ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯁꯈꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯦ, ꯏꯪꯅ ꯏꯪꯖꯔꯤꯕ, ꯃꯁꯛꯅ ꯐꯖꯔꯤꯕ, ꯀꯨꯆꯨꯅꯒ ꯇꯉꯧ ꯇꯉꯧ, ꯊꯕꯛꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯐꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯏ꯫ ꯏꯆꯥꯅ ꯈꯟꯕ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤꯔ ꯈꯪꯗꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯏꯐꯗ ꯐꯖꯔꯤ, ꯏꯅꯨꯡꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯅ ꯈꯟꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯇꯧꯖꯩ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯍꯥꯏꯅꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯈꯪꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯥ ꯄꯥꯊꯧꯒ ꯏꯕꯦꯅꯤꯒꯗꯤ ꯀꯣꯏꯅꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯈꯪꯅꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯐꯥꯎ ꯃꯃꯥꯗ ꯍꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯕꯦꯅꯤꯅ ꯈꯪꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯖꯕꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯆꯥ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯌꯥꯎꯖꯗꯕꯅꯤꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯃꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯃꯆꯥ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯒꯨꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯖꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯖꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯄꯥꯊꯧꯒ ꯂꯥꯏꯖꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯆꯍꯤ 8 ꯁꯨꯔꯦ꯫ ꯄꯥꯊꯧꯅ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ 10 ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ 8 ꯀꯥꯔꯤꯉꯩꯗꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯍꯟꯅꯗꯦ꯫ ꯄꯥꯊꯧꯅ ꯂꯥꯏꯖꯗꯒꯤ ꯆꯍꯤ 3 ꯃꯨꯛꯇꯤ ꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯄꯥꯊꯧꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯝꯕꯒꯤ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯕ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯂꯥꯏꯖꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯇꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯊꯣꯛꯄ ꯁꯛꯇꯝ, ꯆꯤꯡ ꯂꯦꯝꯕ ꯃꯇꯧ, ꯃꯣꯃꯣꯟꯗ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯅꯥꯛ ꯀꯩꯔꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯅ ꯃꯇꯨꯡ ꯀꯣꯏꯏꯟ ꯏꯟꯖꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯂꯥꯏꯖꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯕ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯌꯦꯡꯂꯨꯗꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯉꯥꯏ꯫ ꯁꯛꯇ ꯆꯨꯗ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯏꯪ ꯇꯞꯆꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯁꯦꯟꯅꯖꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯅꯣꯡꯃꯇꯁꯨ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯒꯦ ꯈꯜꯂꯨꯗꯦ꯫ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯉꯤ, ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯕꯨ ꯈꯪꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤꯆꯩꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯃꯩꯁꯥ ꯂꯥꯡꯈꯤꯗꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯥꯗꯤ ꯆꯦꯠꯅ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯐꯨꯛꯄ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯛꯂꯕꯁꯨ ꯉꯁꯤꯅ ꯏꯅꯧ ꯅꯧꯕꯒꯨꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯊꯧ ꯐꯅ ꯐꯕ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯄ꯭ꯔꯃꯣꯅꯗꯤ ꯃꯤꯠ ꯊꯥꯛ ꯏꯊꯨꯞ ꯊꯨꯞꯇꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯇꯩ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯈꯨꯜꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤ ꯑꯇꯩꯒꯨꯝꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯥꯡꯒꯜꯅ ꯁꯨꯔꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯍꯤꯡꯒꯅꯤ ꯈꯟꯕꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯂꯣꯏꯕ ꯆꯍꯤ 1 ꯁꯨꯔꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯁꯦꯜꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯆꯥꯗꯕꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯝꯊꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯁꯔꯀꯥꯔꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯇꯧꯒꯦꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯎꯗꯦ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯐꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯔꯅ ꯄꯦꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨꯅꯗꯤ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯃꯗꯣꯝꯆꯥ ꯃꯃꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯗꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯈꯛꯇꯅ ꯏꯄꯦꯟ ꯄꯦꯟꯖꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯋꯥꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯕꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯁꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯒꯨꯝꯕꯤꯅꯤ ꯂꯥꯏꯖꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯊꯧꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯅꯤꯄꯥꯗ ꯂꯩꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯁꯤꯟꯐꯝꯗꯤ ꯂꯧ ꯎꯕ, ꯆꯤꯡꯗ ꯁꯤꯡ ꯆꯟꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯥ ꯁꯟ ꯂꯣꯏꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯗꯤ ꯐꯤꯁꯥꯀꯣꯜꯗ ꯐꯅꯦꯛ ꯐꯤ ꯁꯥꯕ, ꯉꯥꯅꯨ ꯌꯦꯟ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯂꯣꯏꯖꯕ, ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯕ ꯊꯕꯛ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯁꯔꯀꯥꯔꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯃꯆꯥ ꯇꯧꯖꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯂꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯍꯣꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜꯗꯣ ꯊꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯂꯥꯏꯁꯨ ꯍꯩꯕ, ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯏꯋꯥꯠ ꯋꯥꯠꯂꯤ꯫ ꯇꯝꯄꯥꯛꯀꯤ ꯂꯝ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯆꯤꯡꯌꯥꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄꯒꯤ ꯃꯃꯤꯁꯨ ꯊꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯕ ꯎꯗꯦ꯫ ꯆꯦꯛꯀꯤ ꯌꯨꯝ ꯀꯌꯥ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯤꯕꯗ ꯇꯔꯛ 2-3 ꯃꯉꯥꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯣꯡ, ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩꯁꯪ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯨ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄꯒꯤ ꯂꯝꯖꯦꯜ, ꯁꯦꯜ ꯇꯥꯟꯕꯒꯤ ꯍꯤꯔꯝ ꯀꯌా ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯊꯤꯟꯊꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯎꯕ ꯁꯤꯟꯐꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯑꯍꯦꯟꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯏꯇꯥ ꯇꯥꯗꯦ꯫ ꯆꯤꯡꯌꯥꯗ ꯇꯥꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯣꯏꯕꯒ ꯇꯝꯄꯥꯛꯀꯤ ꯑꯉꯝ ꯑꯊꯧꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯊꯑꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯑꯉꯝ ꯑꯊꯧꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯇꯝꯄꯥꯛꯀꯤ ꯂꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯃꯔꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯜꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯁꯨꯈꯪ ꯈꯪꯗꯦ, ꯎꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯈꯨꯜꯗꯨꯗ ꯁꯨꯐꯝ ꯅꯣꯝꯐꯝ, ꯁꯦꯜ ꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯐꯖꯅ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯈꯪꯅꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯛꯂꯧ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ, ꯂꯝꯖꯤꯡꯕꯤꯕ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯕꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯁꯣꯠꯊꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯎꯕꯅ ꯄ꯭ꯔꯃꯣꯅ ꯃꯆꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯂꯥꯏꯖꯕꯨꯁꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯇꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯟꯕ ꯄꯥꯝꯗꯦ꯫ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡꯗꯒꯤ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯑꯒ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯄ꯭ꯔꯃꯣꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯧꯔꯦ,
Sura nomaga hingba aikhoidadi ana ayekse pura awabagi lambini. Ngasi hek suhaudabada dum puthagidoini. Laija tumina taduna chatli. Pramona makha tare. Adunane icha isu amata suraga hingba nipadaga leihaningde. Isada awabasi thengnarabani. Khangwaina haribasi. Masi hairaga laijada onsilai. Tumina taramba laijado kai khumdoino khangdre. Madom chagi wahaiduda chumdabasu nate. Madom chana mahakpu nuksibiduna wahaningdadana asum haijarini khali. Amukasu Pramona makha tare. Hey, nuksibana chaba yadabani ko. Hayengwai paisa lairaktrabada nuksibaga kawkidoini. Chakhumai mutlabada chhaungnarakanu ngangnarakanu yaba nate. Aina haise bhab taw. Mabu phate haiba nate. Adubu hena phaba ama hek lakpada chatkidawni. Handakti laija nokphet tawraga khumlai. As kaishu tawroiba idomcha. O hayengwai idomcha na haibaduda adum yaraga loire. Warido laija na phagi oina onthoktuna adaida adum loisinkhre. Aduga atopa wari sana duna chatminari. Yum hek yawbaga pathaugi message ama lakpadu yengi. Kaigino ayuksida adu kena mauna laido. Aibu ngawhange hairiro. Laija message tu ubada nokmi ba maithongda reply tawi. Is aibu kadaida keriba. Pathausu reply fat tawrei. Keri dudi. Kede kaishu. Nasamdu bini loli dudi. Is sambini lon babu kebani hairadi loirehe. Nangna kena laaga wari matek ama phausu sahaude. Aduna ai horen lakani. Tholakpa yade tawrakano. Laija minok tu manghanba ngamdre. Kari khumsige khalingai. Pathaugi message ama amuk lai. Kaino tumi lairido. Laktaba yaroiko. Horen uthangjing puraki. Ngasai pige tawbani pihaudre. Ngasidi yaroi thabak yami. Haura ani nangi haunabi. Asengbani ngasidi phi kot kadaba lai. Asi loisindradi yaroi. Adu ngaktani. Khul amada leminarise uningba matamda hekta unabaga phangjaba nate. Hayeng soidana unase. Soidre ko. Chak thongkhiroidro. Mamagi hidak chaba matam yaudriba. Thongani. Malang sulai ibani thongminari. Adudi hayeng maning labukta. Pathau. Heart emoji amasu thajali. Pathau na chak thongni hairaga. Ising phau thengdana phanda phamlaga. Message metana lairi. Aduga malang na oina insang semli. Pathaugi nokmi tawba saktado yeningtraduna. Pairamba hawaidu matek ama theaga. Mamaida satlang silai. Pathausu khangboy lakboy. Kaino he. Yare sakto yengba yam ware. Chakse ipal hidak chaba nangnaba thongdoi natro. Hoi mi. Ngakta ngaiko kaidoge. Pathau yang khalakte. Message to kana type tawri. Hek loibaga haire. Nang uthangjing ngawba haiba natro. Kaidai uthangjing no. Chak thongam sida. As nang pijanaba manbro aina haise. Laijagi ni. Loi he. Ikaibam yaw. Pathau na lakna duna haire. Nang di nupishu koidabanina. Nuksibida pijabagi nungaibase. Khangpot na tene. Yare nang ubada ay bit leitre pung pen jare. Ani do karem kathai tawduna chak thongba hokre. Pumnamak na ngawjabagum Imphal machari sinasu laijabu hek uruba mikuptagi ngawkhrabani. Risi Pramu hoina pariba laugi mapu Imphalgi ina khunba imungdugi machanipani. Nongma Pramu hoida mapana laugi lausha lauba tharakpada ukhibani. Numitudagi Risi khulduda toina lai. Aduga maram leitrabasu mapana adu hairai haiduna Pramu hoida hekta changlai. Maraktana maram amata leitrasu angangsingna chanaba achapot mayam puduna adum koiba lakpani haiduna lakpasu yawi.